Oke, dan sekarang kita bahas NYK Helens MK06 keyboard 60%. Ini keyboard 60% yang menurut saya punya keunikan tersendiri. Langsung aja kita bahas. Oke, jadi pertama saya mau bahas dulu spesifikasi keyboard ini. Dari ini nama produknya itu adalah NYK Helens MKN06. Keyboard ini memiliki 63 tombol dan jenisnya wired mechanical keyboard. Jadi keyboard ini punya kabel dan menurut saya keyboard dengan terkoneksi kabel itu lebih responsif saat digunakan. Switchnya ini Otemu switch dan soket keyboardnya ini removable switch, mendukung antar switch 3 pin Otemu untuk lepas pasang tanpa adanya proses soldering. Material keycapsnya ini ABS double injection, jadi keycap yang sudah tembus cahaya LED pada bagian huruf memudahkan kita saat kondisi ruangan gelap. Tombol anti ghosting, nah ini full anti ghosting mencegah kesalahan pada kombinasi tombol yang diinginkan ketika menekan beberapa tombol secara bersamaan. Kemudian di sini ada mode LED RGB Lightning. Mode LED hingga 19 mode yang dapat diatur dalam software drivernya. Ini jadi software drivernya ini ada di website NYK dan nanti kita akan bahas sekaligus kita cek ada fitur apa aja di software tersebut. Nah, ini untuk koneksinya ini detachable USB Type C. Jadi kita bisa lepas si kabelnya ini menggunakan Type C juga. Terus panjang kabelnya ini 1,5 meter PVC. Beratnya ini 130 gram. Sedangkan dimensinya ini 29,1 cm kali 10,2 cm kali 3,9 cm berat. Untuk harganya sendiri ini ranknya ada di kisaran 300 ribuan dan memiliki garansi 1 tahun. Sedangkan ini adalah tampilan kardus dari NYK Nemesis Helens MKN06. Kalau dilihat di sini tampilan dari keyboardnya ini ya ada di bagian depan dan di sini di belakang ini ada panduannya seperti spesifikasi dan kombinasi tombol. Setelah ini ada beberapa contoh dan varian warnanya. Di sini ada grey white dan white grey. Oke, jadi langsung aja kita buka. Nah, di sini waktu dibuka itu ada pertama ada buku panduannya. Buku panduan dari NYK Nemesis yang kurang lebih sama kayak yang di belakang kardus tadi. Kemudian di sini ada pembungkus keyboardnya. Setelah ini USB Type C yang bisa kita colokkan langsung ke belakang sini. Terus ini ada beberapa aksesoris seperti keycap puller ini kan. Seperti ada contoh escape yang bisa kita pasang ini escape ini ke sini ya. Kartu garansinya ada di belakang kardus, tinggal dicabut aja terus dicek. Jadi untuk keyboard ini ada dua varian warna yaitu grey white dan white grey. Yang saya punya di sini ada grey white. Dan untuk switchnya sendiri ada red, blue dan juga brown. Dan keyboard yang saya gunakan di sini adalah menggunakan blue switch. Oke, sekarang kita langsung tes suara ya. Ini suara dari keyboardnya langsung. Saya dekatkan terlebih dahulu mikrofonnya. Oke, jadi sekarang kita bahas tentang kombinasi tombol pada keyboard NYK MKN06 ya. Jadi yang pertama saya bahas adalah FNW di sini. FNW di sini ikonnya panah ke kiri, ke kanan dan ke atas. Kalau kita klik ini, maka si WSAD ini akan berubah menjadi panah. Kalau kita tekan W ke atas, D ke kanan, A ke kiri dan S ke bawah. Kalau kita tekan FNW lagi, maka ini akan berubah menjadi WASD lagi. Jadi balik lagi ke tulisan semula. Berikutnya di sini ada FN garis miring ke kiri ini untuk mengatur si lightning-nya ini. Jadi kalau pengaturan light-nya ini tekan FN garis miring ke kiri ya. Next ada FNP. Kalau FNP ini mengubah si warna keyboard ini. Jadi macam-macam warna itu bisa kita ubah menggunakan kombinasi FNP. Kemudian untuk panah atas ini sebagai brightness, kalau kita tekan ke atas terus maka brightness-nya semakin terang. Kalau kita tekan ke bawah maka brightness-nya semakin rendah. Seperti halnya kalau ke atas terus ini semakin terang, ke bawah maka rendah bahkan bisa mati ya si lightning-nya. Kemudian untuk mengatur temponya kita bisa menekan tombol FN kiri. FN kiri ini menjadi sangat lambat perubahan warnanya. FN kanan ini menjadi sangat cepat. Bisa dilihat di sini tampilannya semakin cepat. Kalau kita ubah lagi di sini
garis-garis ke kanannya ini semakin cepat ya. Kalau kita ke kiri, garis-garis ke kanannya ini semakin lambat gitu. Oke, berikutnya adalah FNL ini ya. Untuk FNL ini adalah like secondary likes, yang dimana ini menjadi keunikan tersendiri dari MYK Helens. Sini ada likes di belakangnya ini, kalau kita tekan, nah kalau kita tekan FNL ini akan menyala dan mati ya di sini. Ini salah satu keunikan menurut saya untuk MYK Nemesis Helens MKN06. Oke, jadi kesimpulannya untuk harga 300 ribuan keyboard ini termasuk yang worth untuk dibeli. Selain dapat keyboard mekanikal, kita pun bisa dengan leluasa melakukan kustomisasi baik hardware dengan mengganti switch maupun software dengan menggunakan software MYK Nemesis. Dengan ukuran yang mungil, bikin meja komputer terasa minimalis dan gak begitu ngabisin tempat. Next, kita akan lihat varian RGB dari MYK Helens MKN06 ini. Dan saya ucapkan terima kasih banyak buat teman-teman yang udah menonton.